Sound check. Tulandireni programu yathu ya lero ya Kwagwanji. Lero ndi lachitatu, likakhala lachitatu timabwera pano kuzasanthula nkhani zokhuza chuma cha dziko komanso malonda. Ine dzina langa ndi Chimwemwe Mangazi, ndipo mwa nthawi zonse tili nawo bambo William Kumwembe amene atithandize kusanthula nkhani zimene tabwera nazo lero pano. Tulandireni. Tithokoze wawa. Kodi wa lero ndonyamula cholembera? Inonso manyamula. Ego kanga tinzimu walero wanena kuti nyamula nicholembera. Ayi ukabadza lankhula malonga atano wafuna ukhale nicholembera. Chifukwa mwina mmatiti pito break ndi kena kama bwera mutumu. Ndikulemba. Malemba kusungira kuti ayi. Koma polemba mulibe. Ayi sitionetsa kugulu. Polemba po sitionetsa kugulu. Ayi takondwera kuti muli nafenso lero. Zikomo. Anthu amakusowani mukakhala kuti mwachoka. Amakusowani. Kodi tinachoka kuli. Iya kungonena nangasiku papita nthawi inde kuti chokereni koma mukachoka anthu amadandaula. Ndipo kumanena kuti anthu amakusowani koma munthu sunachokeko kamodzi komwe. Koma mmakapuma mati nde nthawi imene ija mukachoka. Thupi zipuma thupi zipuma chifukwa mangopukusa ainze chama zoti wangogwa. Koma nanga ino simukachoka kuti mukapuma makhala kuti mukathamangisa ministry. Olo ku ministry kumakhala what they call sabbatical. Amayenera azipumazo. Osati masiku wa msabata wa ndewo puma. Ndi thupi lizipuma ngakhale mutumiki amene ali mutumiki azidziwa kuti thupi lizi azikhala ndi kanthawi ndi kupuma kupita kunyanja ndi banja chabwino banja so ndi utumiki kupita kunyanja ndi banja chabwino takumva ndithu. Nkhani imene ndimafuna tikambirane lero ndi nkhani yokhuza bungwe la ADMAC. Akunena kuti msabata ziwiri zikuzazi ayamba kugula mbewu, ndipo akunena kuti akuyerekeza kuti akhoza kugula chimanga chokwana 300,000 metric tons. Achedwa pang'ono kuyerekeza ndi chaka chatha, chifukwa chaka chatha ndekuti mwezi wa April anali atayamba kugula. Koma chaka chino akunena kuti tikudikira chinyontho chichepe mu chimangamu kuti tiyambe bwino kugula. Mwayilandira bwanji nkhani imeneyi? Ndiyambe ndi kuyankha funso loti simunafunse. Achedwa pang'ono ayisi pang'ono. Achedwa kwambiri. Chifukwa chaka chatha mmene imafika nthawi ngati zino patapita mwezi atayamba kugula. Mmene timafika pa 17 May pafupifupi mwezi wathunthu ADMAC itayamba kugula chimanga. Koma mwina tithonena kuti chaka chino pali kusiyana napo ndi mmene chaka chatha zinthu zidayendera. Ngati munachita observe bwinobwino muona kuti mvula inachulukirapo nthawi yakugwa. So chifukwa cha chimenechi anthu anachedwerapo kukolola. Nkuyesa kwanga mwina ndi chimodzi mwa zifukwa zimene ADMAC yachedwera kupita pa msika kukagula. Koma vendor ali pa msika pompo akugula. Chifukwa chachikulu chimene ADMAC imapereka pafupifupi chaka chilichonse nchonena kuti chimanga chinyontho kapena chinyezi chidakali chochuluka. Zimene zingachititse kuti ngatanga gule chimanga cha chinyezi kapena chinyontho chochuluka chimavuta kusunga, chimavuta kusamala, ndi chidzapezeka kuti chaolerana. Ife tomwe tidzabwera pano nkuyambaso kunena kuti simmaganizaso simmaona. So mwina that can be justification kuti kuchedwa kunkonena kuti akufuna moisture content iyambe yatsikirapo kuti akamagula chimangacho chikhale kuti chili ndi moisture content yoyenera yotatha okasunga. Nonetheless zimapereka chiopsezo kwa mlimi chifukwa chonena kuti nthawi imene ADMAC ikudikirira kuti ayi chinyezi chiyambe chachepa vendor ali pa msika akugula chimanga chomwecho. Chifukwa ndikakumbukira bwinobwino sabata yatha Farmers Union of Malawi manena kuti zukhanga nditu anthu akugula ngakhale mlingo 53% lower than the minimum price. 70 kwacha chimanga chimene pamene boma limati tizigulitsa 150, slightly above slightly close to half ya farm gate price. So muona kuti while ADMAC kunena kuti we are waiting for
moisture content kuti tsike mbali nayi the irony of it is that vendor ali pamsikapo akugula chimangacho osati kungogula koma kuchigula pa mtengo otsika zimene zikutanthauza kuti ngati zingapitirire chonchi chaka chinonso mlimi atholera mayi wawaye kudandaula kuti tsono phindu lake tusiri kuoneka pa zimene ndikuchita chifukwa vendor zimene amachita ngolimba mtima amati nkachigula cha moisture content yochuluka chomwecho nkachiyanika so chifukwa cha chimenecho titonera kuti mu equation yonseyi mulimi ndi amene amakhala pa awkward position chifukwa chonena kuti vendor chingerezi chake ndimati dupe vendor is duping the farmer akumuyenda pasi ndiye mulimiso amakhala kuti mwina ali pa desperate position kufuna ndalama what do they do basi apereka kg ndipatseni 50 kapena 70 kwacha so mukandifunsa kuti ndayilandira bwanji nkhani in a nutshell ntonena kuti mwina we have to devise a way of reworking the whole approach to purchase ya chimanga ndi mbewu zina by ADMAC chifukwa chonena kuti while ADMAC is waiting the vendor is still on the ground tisanafike ku timthandiza bwanji mulimiyo ndimafuna tiunikire mbali imene munenayo kuti tibwere ndi njira zoti timthandizire tipange zoti vendors amapeze chimanga chimenechi chimodzi chimene adaunikira kubomaku ndichoti bungwe la ADMAC limalandira ndalama mochedwa zogulira chimanga ndi akunena kuti tisinthe kalenda ya boma kuti tizimaliza zokambirana za dongosolo la chuma mwachangu ndi kumpasa wa ADMAC ndalama mwachangu tuyamba zimenezo budget ikubwera panoyi ikhala yocheperako adalengeza kale a economic planning kuti iyamba nde kuti July ita April kuti inayo izayambe no miyezi 12 bwinobwino iyi ya miyezi 9 so pano tikupanga zimenezi ukwa kuti moisture content ndiyochepa yochuluka ndiye tiyamba kugula mochedwa so tikasintha kalendala ya Jumayi ndikumazayamba May kumaliza April sitipezeka zoti nthawi imeneyo moisture content ija ndiyochulukabe kuti ADMAC sigulabe nchifukwa ndimanena kuti we have to find a remedy because mwina kusintha kwa ndondomeko ya zachuma can be one of the ways koma tikati tione bwinobwino tikati tiuzane chilungamo popanga ndondomeko ya zachuma timapanga plan kunena kuti chaka chino ADMAC tipatsa ndalama mwakuti igulire chimanga so mwina kaya ndikumayambiriro kwa chaka kana kumapeto kwa chaka koma we plan kuti tipanga gather ma resources tipereke kwa ADMAC ikagule chimanga so regardless of timing challenge imakhalapo njonena kuti mwina nthawi ngati inoyi madzakhala kuti mwina ma revenue base agwedezeka mwina pamene pamadzakhala some challenge kuti akukanika kupeza ndalama zokwanira ndondomeko ya zachuma yopita kumapeto komano tikati tione bwinobwino payokha kalenda ndikuona ngati suti ndiyo chititsa mantha chifukwa simayenera kumakhuza ntchito za ADMAC chifukwa timachita plan ngakhale yoyamba mu June ija timachita plan kuti okay 2020-2021 kapena 2019-2020 ndalama zimene tayika ku Ministry of Agriculture ndi ndalama mwakuti mwa ndalama izi ndalama mwakuti tigulira chimanga chaka chino so ndimaona ngati kuti mwina kuti tinene kuti zimakhudza kwambiri kagulidwe ka chimanga it's subject for debate chifukwa chonena kuti timakhauri tapanga plan kuti we intend to buy maize komano mwina issue ndiyo yonena kuti chabwino tasintha ndondomeko ya zachuma tikuyamba tsopano the next question could be what is the way forward chifukwa ndalamazo zilipo komano mwina tukamba za moisture content what is the way forward pamene pafunika kupanga devise ways and means kunena kuti kodi ADMAC singakhale ndi capacity yonena kuti idzichita ukadziwotche kulowa pamsika paja area ndikugula ndikuchisamala chimanga chija ndikuchiumitsa mokwanira mmene amachitira vendor because vendor ndi mmene amachitira mwina funso litokhala kuti capacity komano capacity is all about building we can build a capacity yonena kuti ADMAC can take that direction kapena that route to ensure kunena kuti akamalowa pamsika samakapeze vendor wa vinavinapo at least akamalowa pamsika
azilowa pamsika nthawi yonena kuti mulimi azikhala ndi option ndipo option yo izikhala kumene akupanga offer chifukwa price 70 kwacha atolo munthu mutamuuza kuti ukwera njinga kuti ukafike ku adimaki akugula 150 ndiye wina anene kuti ya ine ndikupeza pakhomo pako ndikupasa 70 kwa asankhatu kuti ndikwere njinga athamangira kwa 150 kwa chifukwa ndinena kuti mwina nkofunika kuti popita chitsogolo mabungwe ngati adimaki aziunika bwinobwino kuti kodi sitingapeze njira zina because kuno kwathu chimene chimativuta ndi chizolowezi cha mmene timachitira zinthu tradition kuno kwathu amalawi ambiri tikati tinene chilungamo we are too conservative and that approach to conservative imakhudza ngakhale mmene ntchito za boma zimagwirira chifukwa chonena kuti pali statement amaneno timatene umumu ndi mmene timachitira but others are moving forward other countries are moving forward so if we say umumu ndi mmene timachitira without devising other approaches to doing things tizikhala mlingo modzimodzi omwewo koma it's a matter of having a diversified approach to doing things okay izi zitaziyesa mzaka 30 koma zioneka ngati kuti sikuti zikutipindulira kwenikweni what can we do to ensure kunena kuti zomwezi tizizichita koma mosiyana that we can benefit from it so chitsanzo ndi chimene chochoti can there not be an option where admark can say tidzipita pamsika area ndeti tipanga device means yonena kuti chimanga yo tidzichisamala tokha to an extent oti tachiumitsa bwinobwino can we not do that can we not devise technology tiri ndi sukulu ya technology uno yonena kuti izitithandizira kuumitsa chimanga chifukwa ndudziwa midzi mukale amayimanga tu chimanga ku region kudenga kuti chiume chiume utsuja ukalopa so muona zinthu ngati zimene zonena kuti onde chambewu ikale ndi makichini oti izumisira chimanga izikamanga chimanga kudenga no we can devise a technology whereby we can say tufuna tidziumitsa mbewu zathu using technology kaya kupeza kaya malo onena kuti muli mbebe wabwino ndithu nkuika mu chimanga chiziuma mmenemo of course chimanga is a sensitive crop imafuna direct access to sunlight we can still devise ways unena kuti okay timanga nkhokwe zonena kuti zizikhala ndi direct access to sunlight tika pamwamba pa zipangizo zonena kuti ayi dzuwa liziti likaomba lizo so my point is we should devise ways of surviving beyond the tradition timthandiza bwanji mulimiyu chaka chatha tidaona akukamba practicality yake sitingaifotokoze koma anakamba kunena kuti tikamagula chimanga sitigula kwa mavenda tigula kwa alimi nzotheka kunena kuti chimanga chija ngakhale venda walowa pansika wathamangapo wapanga zake koma adimaki inene kuti ya ifetu tifuna tigule kwa mlimi nicholinga choti apindule inu mavendano muona nacho kolowe ndizovuta tikati tinene chilungamo ndizovuta chifukwa chonena kuti mudzaone mlimi uja amakhala kuti mwina ali mabaga atatu kapena asanu kena kavenda amalowa pamsika akalowa pamsika akasonkhanitsa mabaga atatu asanu alimi mwina 15 akhala mchimanga chochuka akwanitsa kupita ndi track kuti kwadimaki now to track kuti uyuyu simulimi ndizovuta chifukwa chonena kuti suti adimaki mamba process yonena kuti tikaone malo amene mwalima so muona kuti sikuti ndi zinthu za straightforward ndi zovutirapo because if admark is really intending to buy kwa alimi direct ndi apite pa ground koma kuti mlimi alondole kukafika ku warehouse mudzadziwe kuti ambiri ayo ni mavenda amapita kumene kuja ndi mavenda ambiri ayo ni mavenda amakhala kuti atolera chimanga on the ground matumba ambirimbiri nkudzaza track nkupititsa kuti kumene kuja koma kuti tinene kuti and you know what happens is when they are buying on the ground by all means possible amagula pa mtengo otsika why because audziwa kuti admark by all means ikagula pa mtengo wakuti ngati ikagule pa mtengo tiyerekeze wa 150 kwacha per kilogram ndichifanya ikagula pa 70 kwacha because 70 kwacha akagula chimanga chochuluka iwo phindu lawo likhala on twofold number one double the price imene agulira pansika number two akhala ndi volume yambiri so they will maximize profit based on these two principles so muona kuti
kuti ADMAC inene kuti ife tufuna tichite direct kwa mlimi weniyo. The best option is go on the market area and ensure kunena kuti you are closer to the farmer. Tukamba kwambiri za chimanga koma bungwe limeneli luyembekezekatso kugula mbewu zina afotokoza mmenemo kuti agulaso mteza agulaso soya ndi mbewu zina koma nambala yaikulu kapena mlingo waukulu awika kuchimangako chifukwa chani kuti pamenepa ndi kuti tulemekeza kapena tutukulanso alimi a mbewu zinazi chifukwa palibetu yomwe ikufika mpaka na 100,000 metric tons chimanga tukamba za 300,000 metric tons chifukwa ADMAC nanga sindi bungwe limene kuyambira kale tidaliziwa kuti lili pamenepo kuti lizigula mbewu nkumagulisa alimi enawa taataya nde mafuna ndiyambenda fusa koma ndili yankhabe fusa ulo ndikufusa zikudzidzimutsana koma zikuyenera zizitero ndi mmene Chingerezi ntonena kuti it's a reflection of who we are as a country. Chifukwa chonena kuti kuno ku Malawi tikati tadya ni nsima. Izi ndeta khatu zinena over and over again. So muona kuti prime focus is given to jani to sima. To an extent that even as a country we gamble sometimes. Kutenga mabilioni onse kupereka kuja kunsima. ma program azivangizo zo chipa mtengo. Muona kuti all effort is given to so more it's not by default, it's by design. If you tinasanka ngati dziko kunena kuti if we are to do agriculture we are leaning towards maize. So if ADMAC is doing that, it's just a reflection of humanity. Chifukwa tikati tikufuse nino mungagone musafuse tikati tinende chilungamo chake kukuzani kuti ayi maja kachipisi choncho ndi ati mukagone disanadye pamene kusukadye wewe positinadye so muona kuti ndi chimene tili ifeyo ngati ADMAC yungopanga reflect chimene ifeyo tili if it's leaning towards maize, it's leaning towards maize because that's what we are. Muone mbewu zimene tapanga produce mukapanga compare mbewu zimene tapanga produce mochuluka ndi ziti ndi chimanga tipange compare ndi zina zonse tiyangane timati chani masiwa AIP AIP effort yonse tinapita kumbali aja chimanga fertilizer mbewu ya focusing on one crop maize. So muona kuti izizi is just a reflection of chimene dziko tili kunena kuti tikati ifeyo tadya tili ni moyo chimanga koma siti manena kuti ADMAC tikuyenera tisinthe pokhala bungwe la social kuti likhale bungwe la business ngati oti akamagula chimangachi tudziwa zoti afuna akagulise apangeko phindu tiyambe usintha ndifeyo ngati dziko because ADMAC makes its calculations tigule mtedza tufuna tigulitse within koma kuti tikasiyanitsa mtedza ndi chimanga demand ya chimanga njo chikosiyana ndi mtedza so we have to create demand as a country. If we don't create demand for soya as a country, soya panopa mwina mitengo yake yachitapo bwino kusiyana ndi zaka mwina ziwiri zitatu za mbuyo 400 per kilo kusiyana ndi mene even msika omayambira so soya we can say kuti amsika ukuyenda bwino kwambiri koma the point is tipange create demand as a country. We have created enough demand for maize. Let's be honest. To an extent that we are obsessed ndinene chilungamo chimene icho chokuti as a country we are obsessed with maize. So because of that obsession siti kukwanitsa kupanga create demand for other crops. Nandolo India has a huge market for nandolo. Why? Because they created demand for that. They said also sangagoni asanadie ajina chapati awa asanadie zawo zimene tsono yo economy yawo mwina sitinga isiyanitse ndi yathu chifukwa economy yawo imayang'ana zinthu zingapo for them to survive. Koma if economy yathu until now tukuyang'ana mbali ya ulimi to survive. So we cannot start comparing our level of economy and the level of economy ya India. Much as mwina kulima factors ena oti twasiyanitsa koma chilungamo chake nchonena kuti they are advanced. They were advanced than us. Koma no chilungamo chonena kuti tikati tizingo yang'ana mbewu imodzi mbewu yake nkukhala chimanga. So mbono kuti chaka nchaka tizikhala tukambirana nkhani iyi kunena kuti
tsono bwanji tikunena kuti chimanga afuna chambiri usiya chifukwa choti ogulawo alipo ambiri pansi amene amachifuna chimangawo ngambiri so mumbweretsera munthu thumba la soya makamaka mwina tisiyanitse zimene tingazipange compare thumba la chimanga ndi thumba la nandolo muona kuti anthu athamangira chimanga chifukwa choti nandolo sadya but if we created a demand kunena nandolo yo ukadya udirasa chimanga chomwe so koma muona kuti maiko anzathu kuindia nonena ku nandolo yoto akamchita zinthu zina amapeza kuti sakufunika chimanga kuti adye afunika basi mwina kasupu choncho moyo nkumapitirira so the starting point is let's create a demand within the country demand for other commodities if we create demand creation of demand would mean let's start consuming ndimapereka chisanzo kawiri cha tea tea kuno ku Malawi timanena kuti tea ndi third export crop koma tikati tione bwino tea amene timalima kuno ku Malawi only 2% ndi amene timapanga consume kuno why because city mwa tea timangochita mazi aja kuika mo sugar wakwana ndiye timachula nokuti tea amene so unaona kuti vuto ngati limene lolo koma if we had the intensified consumption of tea we can create a vast market for the product within kumaika mtimasacheti tonena kuti ali asatokwanitsa ngakhale kumalo onena kuti they are hard to reach ndikuonetsetsa kuti kangati tamba okwera kuchoka pa 2% paja tufika 5-10 winayo nkumapititsana kumaiko akunja because the assumption is let's just assume kunena kuti maka ndi continental free trade area makambazi let's assume kunena kuti kunjako nawo aona kuti kangati tiwa ku Kenya amene ndiye tiyambe kuchichirikira amene we have no market but market is about chifukwa ngakhale tukugenya komweko ifeyo quality yathu kaya ndimamva kuti ili pachitatu kaya pachinayi kuti amakhala sopo yambirira kuthamangiridwa mona ma factors ngati amene so to me if we are talking about penetrating the international market you can't penetrate the international market without first creating a local market jifai ngakhale likalo Bible in Jerusalem first and maybe the othermost parts of the world so mona zinthu ngati zimene zofunika tiziyangane bwino ngati tiyangane kuti okay tabanga create a stable market for the commodities that we are producing tabanga create an environment where anthu atolima ndikhala ndi guarantee kunena kuti izizi no matter what zigudwa koma masiku ano anthu amadziwa kuti chimanga kalima chimanga chokhacho ndi guarantee bola nthera kiteliki kapena mankhwalo siyana andi ndi guarantee mwina mitengo itotsikirapo based on demand koma chimanga makhala ndi guarantee koma mbewu zinazo zimapeza kuti ukadzidyeratu ukadzidyera wekha ukukhalira nyumba so we have to create an environment where inu ndine tidzinena kuti tikati tadya since mayoka tikamakamba za diversification mwina timayipanga discuss from a broader perspective let's narrow it diversify consumption base zimene tiziti tikati tikudutsa palizulu paja tizinyamula kumbatatesi kunena kuti madzulo ndikadya imene ndikugona bwino osalota sozoopsa ifo ena akapanda okhuta kuti ufikepo zolowera ukhoza kupezeka kuti wakhala mwina chaka chija usakudya so chaka chatu kuti uzolowere kuti ndadi apa ndikagona ayi koma thupi malilamula munthu so titayamba malilamula thupi kuti tsono thupi mvera madzulo ano chakudya ndichi kaya iwe ufuna kaso tsiku loyamba muona mmimba mulira kuti ngati sunadya masiku awiri atatu muzolowera kuti akhangati mkulu wambo ndilanga sino mdasalapo zimatero mkulu akhangati mkulu yandimana chakudya so muona kuti gradually we are moving tizikhala ndi choncho koma tikati tingokakamira mbewu imodzi chimanga ndiye mwina to diversify the agriculture base zitivuta mbali ina imene ndimafuna tiyang'ane ndi malonda achimangawa pa misika yakunja chimanga ndi mbewu imodzi imene ndiyotetezedwa mdziko muno ndipo tidaona posachedwa apa unduna wa za malonda ukupereka malicense kwa anthu kuti mukhoza kukagulitsa chimanga kunja kodi pamene paja sakupanganso vuto chifukwa vendor tikumnenayi akanathanso kukagulitsa chimanga chomwe akugulachi kunja ndikupanga phindu lochuluka ndikubweranso ndalama ku Malawi kuno zonena kuti tagulitsa chimanga kunja chifukwa chani tikuchimangirira kunena kuti koma ngati tikugula ndikugulitsa chimanga
malonda ake tiziyaona momuno chikhale pa 150. chifukwa chake nchomwecho chonena kuti it's a staple commodity. So because it's a staple commodity imakhala a protected commodity. Because kuno ku Malawi tikati kuli njala ndi nthawi imene kulibe chimanga. So to risk it, say let's just open wide the borders, then muona kuti if Zambia is offering better prices than Malawi, everyone would flock there. If Zimbabwe is offering better price, everyone would flow there. So we need to manage to say we can release maize to this extent. Chifukwa timadziwa kuti kuno ku Malawi tikati tose taja tizikhala mchimanga chochuluka mwakuti. So we can release maize to this extent. So one of the ways ndi kupanga ma license kuti ngati mufuna mugulitsa chimanga bwerani mutiuze mufuna mugulitsa chimanga chochuluka bwanji. Ndiye nkhani ya forex tisaname we desperately need forex. Kuno ku Malawi we desperately need forex. Komano chijewa chake timanena kuti mumayamba mwaunguza, you weigh the options to say tipange release chimanga yose and have forex, would we survive? Because it's with forex yotijera nsima. So we still need some bags of maize. So nchifake mwina the government opted to let's weigh the options. Komabe tikati tione bwino pa msika chaka chino kuli chimanga, not only kuno ku Malawi. Nimawerenga malipoti ena kuti kuno mbali ya kuno ya Africa maiko amene tazungulana nawo so kangati kumwamba kwa chitiraso chifundo ngati mmene kwati chitira chifundo ife. So zikachitika choncho kawiri what is affected is the price. Because the supply is high, the demand remains constant, but because of that mtengo makhauli nawo agwedezeka. So chifukwa choti mtengo agwedezeka muona kuti chaka chinochi tikamapita kutsogoloko mitengo ya chimanga ipitirira kutsika, because pano tukamba pano ku central region mwina tinena kuti ayambano kukolola tsopano, ku southern region mwina pano pa kumaliza kukolola. So muona kuti chaku northern region kumene mwina kumakhala madzi ochulukirapo chifukwa cha chinyezi ndi zina zoterozo azitsatira kukolola. So when all the regions are done harvesting ndikuona kuti chimanga chimene chili pa msika muona kuti mitengo will continue to go down. So kwa ogulitsa mbali imene ingamkhudze kwambiri ni mbali ya mitengo. Mitengo will go down likely. Chabwino aitipume pang'ono kenako tibwere ndikuzamaliza nkhani imeneyi. Ndaona munalowa nso m'Bible muja tikupasani kampata kabwino kuti musanthule mawu tiyalane manja mwaona. Koma tipume pang'ono tikabweranso tikhale tikumaliza nkhani imeneyi. You can get the latest news happening around you right on your mobile phone by subscribing to 1895 on Airtel. For English news, send Times to 1895. For Chichewa news, send Time to 1895. For TNM, send the word Times to 1895 for both Chichewa and English news. Stay updated with current affairs with Times. Terms and conditions apply. It's about time. Sometimes stating the obvious is your only choice. Times Television. Times Television. Times Television is Miss Malawi Television Station of the Year. 6 years. 6 years. 6 years in a row. And we salute all our viewers As well as advertisers. for the unwavering support. And we ignore all unnecessary noise To give you best value. for your money and time. We rule. We rule. We rule the media kingdom in Malawi. Sometimes you just have to die a little inside in order to be reborn and rise again as a stronger and wiser version of you. We care about our image, but we care about yours more. The Eagle has landed. We have invested into the largest and modern ghost news web for newspaper publishing. Welcome to the quality that you have always known us for. Advertise with the best. 0888 118 133 0887 055 793. Leading is our way of life. It's about time.
tulandireni mchigawo chotsiriza cha programu imeneyi ya Kwagwanji. Lero ndi lachitatu, ndipo likakhala lachitatu timabwera pano kumakamba nkhani zokhuza chuma cha dziko komanso malonda. Lero tikukambirana nkhani yokhuza chimanga, kunena kuti bungwe la ADMAC lanena kuti liyambe kugula chimanga komanso mbewu zosiyanasiyana mwina mu sabata ziwiri zikubweraza, kuyerekeza kuti akhoza kugula chimanga chokwana 300,000 metric tons chaka chino. Zonse zimene takamba izi ndakumvani munena kuti nkofunika kuti ADMAC ilowe pa ground, koma chogwirika chimene tingachoke nacho pano kuti tamthandiza mulimi, ndipo akalima chimanga wapeza chimanga chochuluka afuna apindule chinacho apezeko khobiri, tingachite chiyani ngati dziko kuti timteteze mulimi? Choyamba timchite empower mulimi. Because ngati sitimchita empower mulimi, machitidwe yake ulimi wake sakhala pamwamba. Ngati ulimi wake sukhala pamwamba, sadzipeza phindu pa zimene akuchitazo, azikhala mlingo umodzimodzi. Ine ndiudziwa mbewu zina kumuona mulimi woti wakhala kulima mbewu imeneyo zaka 10, koma mukati mupange track life yake, ngati adali mchisakasa zaka 10 adakali mchisakasa zaka 10 down the line. So choyamba timpatse empowering a farmer, titoyangana mbali zingapo. Number 1, equipping them ndi chidziwitso. Because production without chidziwitso njovuta. It's impossible for this farmer to be effective and efficient in his or her production, or to be productive enough without knowledge. So timpatse chidziwitso cha mbali imene akuchitayo. Ngati sitimpatsa chidziwitso zitivuta. Ndichifake mbuyo mu dziko la Malawi lidali ndi ma extension workers. Cholinga chawo kuti chinali kupereka chidziwitso. Mbewu ili chotere aitenti amaenda pamunda, kupita pamunda pacho, mbewu ioneka ngati kuti mulowa mbozi, tiyeni tithire mankhwala awo. Chimenecho ndi chidziwitsocho. So we have to revive extension services kuno ku Malawi. Revive them, osati chifukwa chonena kuti basi poti mwina munthu anachita kasuku akhalenso ndi mayitanidwe apaderadera oti atha kukhala kumudzi kuja ndi kumafikira anthu kumaphunzitsa nkhani za ulimi. So we have to equip the farmers with the relevant knowledge. Number 2, dziko lipange invest heavily in technology. Mulimi asamachoke sana. So we have to tikhale ndi matrakita tikhale payena jasi atabwera so munaona nawo anagawana nyamata kugawana inu matrakita opindulira dziko koma ndisambi munaona nawo chochita mwati ineso ndili ndi famu ikakhale uko. Zimene zinzovuta koma ndisambi. Ndisambi. Koma we have to devise njira zonena kuti mulimi akhale ndi zipangizo za makono zochitira ulimi. No, we are looking at even long term. Chifukwa mulimi akakhala ndi zipangizo za makono, muona kuti ntchito yake ya ulimi simpweteka. Komanso phindu lake aziliona. So tikampatsa zipangizo za makono mlimiyo, dziko also lipange devise zipangizo za makono. Tikukamba za irrigation for example. We have to invest in such areas if we are to say we want to diversify production in agriculture. We have to invest mu zinthu ngati solar, for example, clean energy. Ife timalakalaka tsiku lina kumadzaenda mmene anthu amayendera ku Jubek kunja kwa Jubek. Kuona kuti chifamu chachikulu cholima mapo zokhaokha, koma akutapa madzi kumusi, agwiritsa ntchito basi palika solar panel choncho. Ifenso timazifuna ku Malawi kuno. Anthu amaona ngati chimanga chikumakolola katatu. Bwino anthu amaona ngati sitizifuna, ife timazifuna nanga simupanga bwanji pamene pafunika kuchita natsopano. So dziko liyenera peza lipange invest in areas that would ensure kunena kuti there is a conducive environment. Number 3, tuyenera panga create a stable market for this farmer. Because this farmer is not only producing kuti ali ndi hobe, he or she is producing because akufuna apange any living out of it. So we have to create, because ngati apange produce koma kulibe msika, what's the essence of producing? We have to create a market that is always there for this farm. Komanso
tipange create an environment yonena kuti mulimi akamachoka pamene ali kukafika kumene afuna akagulitse zipangizo zake. Transport system ikhale yomverera. Chifukwa kuno ku Malawi tikati tinene chilungamo ngati pali chinthu chimodzi chimene chimakweza katundu wa zinthu ndi transportation. Munthu afuna achotse fodya wake ku mchinji apititse ku Kanengo ku Lilongwe auction floors. Muona kuti agwiritsa ntchito matraki. Tsono akabwereke truck imodzi kuna tsono truck imeneyi muti patsako ka 500,000 koma iye fodya wake yesa akwana 560,000 ndi kuti wasala ndi 6 yokalipiraso to antchito 60. So muona kuti if we create a transport system yonena kuti mulimi azitha kuchoka pamene ali kukafika kumsika mosavutikira ndiye kuti we are helping him or her maximize profit by effort yake. So muona kuti zoyenera kuchita zambiri. There's a lot that we have to do as a country to ensure kunena kuti uyu mulimi atetezedwe. Number 3 kapena 4 aliyese opezeka kuti apondereza mulimi anyongedwe mulimi meneyo chakuya amene maonekera malamulo ligire ntchito mmene luyenera logwirira ntchito. Because alipo ena abera alimi kunjako koma pali lamulo limene likuwaletsa kutero. So akagwidwa lamulo lingogwirapo ntchito yake. Munakambapo nkhani ya misika tili ndi timati ma commodity exchange misika imene ya mbewu. Kodi chimanga chijasanga kuli ma warehouse receipt financing warehouse facilities. Mulimi ujasanga tenge matumba ake awiri ndi ukasiya pamene paje kuti ineyo ndzagulisa tengo omwe ndi ufuna ukazakwana kaya ukachisiya kuti ine ichichi ndifuna chizagulidwe pa 150. Toli ngati yokhazikitsira misika imeneyo chinali chimene chocho. Koma tinasankha kuti tisaivomereze misika imeneyo ngati dziko. So we chose deliberately kunena kuti let's frustrate this system. Because by doing so some individuals are benefiting. Kodi ndi mwadala osati kuti chidziwiso chijaso choperewera ndi choice mwina even kuperewera chidziwiso tayo zina choice. So ndi choice muona kuti pali that system koma wina who has been benefiting from the other side of the system cannot promote this system no matter what. Munthu amene akudziwa kuti system imene mupanga create yo imsokonezera mtaji wake mudzaonetsetse kawiri sangachite promote that system. Komaliza kwenikweni alimi ena si akunyumba ndi alimi ndithu oti amalima chimanga ndicho linga choti agulitse apeze ndalama oti awawa business yawo ndi imene iyi. Tikamagula chimanga amene wasadalandire nawo AIP adakagula okafetereza odula uchi. Tikamagula chimanga 150 ndikuwauza zoti musakagulise kunja tikuwakonda. Pamene mwina mwanena kuti komaliza mundipangitsa ndi encourage dule komano tikayiona nkhaniyo njofunika itambasula. Chifukwa kuno ku Malawi tili mvuto tikamati alimi timayang'ana gulu la anthu pamwamba koma mwina amangochita kanusu awa amene cholinga chawo ndikupititsa ulimi patsogolo ngati business sitayang'ana. Tikamakamba za zipangizo zotsika mtengo subsidy timaona ngati ndi njira yokolera wanthu kuti atikonde koma subsidy should be in a normal circumstance njira yopangira elevate yotukulira alimiwa. So mukaona mulimi oti wakhala kupindula kuchokera kuzipangizo zimenezi koma sakusuntha mudzifunse kuti is this program effective enough? If it's not, let's revisit it. So funso lanu lonena kuti uyu tamkonda sitinamkonde kwenikweni. Timaona ngati alinzi ndalama zambirimbiri koma kuyesetsako nkuti apite patsogolo. So sitinamkonde kwenikweni. We have to consider even those that are huge commercial farmers. Mwina kwa iwo titawapezerapo tingongole nditu pa tengoverera. So because my needs also angakhala ofanana. Mulimi amene akulima kuseri kwa nyumba ndi mulimi amene ali ndi malipinde ambiri amunda zofuna zawo sizingakhala malipinde ndi mamita amene ma hectare zofuna zawo sizingakhala zofana. Chabwino ayi uthokozeni kwambiri kuti munabwera pano kutithandiza kusanthula nkhani zimenezi. Timakondwera kwambiri mukakhala nafe pano. Feso timayamika kuti pachitatu pali pose mmatitana machito dusa bwerani yakwana nthawi ife ndeti mabwerano. Zikoma kwambiri. Awa ndi bambo William Kumwembe ndi mmodzi wa akonzi nkhani kuno ku Times amene amatithandiza nkhani zokhuza chuma cha dziko komanso malonda. Ine dzina langa
ndi chimwemwe mangazi.